Iyan ang babaeng taga Bicol na maren o gali, pirmi pang maugma. Na nagdara sa tukan, oras na eksakto alas 2:05 na po. Ngunya na hapon nin Domingo, June 6, 2021 na po. Madya na po kamo, ibanan po nindo ako sa sarong oras na naman na tugtuging mga Bicol noon, mga kansyon. Ayan. Address kaya anong gibon nadidipis sila talaga ako magbikol. Mga kansyon na Bicol noon kan mga Bicolano man, Arkidilar di Kinora Honor, Carmen Camacho, and of course si Isay Pangani si Saro. Kaya madyan na po kamo sarong oras yan or buksan na po ninyo ang sa indong mga radyo si Lolo Jose Rombano. Na pamangkin si Lourdes Ballester Briñas. Madyan na po, and to those who are watching over live streaming, madyan na po kamo, maghinanyog na po at yaon na po ako. Sa tuyan po makakaibanan sa sarong oras na ining tugtuging mga Bicol noon, Tanog Bicol, maayo pong iba, andyan na po si Sir James Oco, pero andyan pa po si Engineer Abelindon Toralio, yaon man po sa PSG si Tony Saison, and yaon man po sa transmitter si Joanna de Villa, kaibanan duman si Aldrin Orlanda. Ako man po ang saindong kaibanan ngunyan, at pirme kada Domingo alas 2 hasta alas 3. Si Manay Elma de Lima Gaspi nagsasabing, good afternoon at marahay na hapon po sa Indogabos. Madyan na po kamo, mag-iribanan po kita sa sarong oras na tugtuging Tanog Bicol. Ayan. Marhay makiayon, marhay na amiga, sa kong nagimatan, pagka-Bicolana. Ang sa kong dagang tinubuan, makawiling-wiling, hindi sa sirangan. Ang bulkan mayon, yan ang kabagay. Ang Bicolana, dahil madaog sa kagayunan. Ang sa kong dagang tinubuan, makawiling-wiling, hindi sa sirangan. Ang bulkan mayon, yan ang kabagay. Ang Bicolana, dahil madaog sa kagayunan. Hello, thank you man po kay Lani De Lima who is watching right now for the show. Lani, thank you. And tulad po ng iba, you can call or kay Lani who is watching via live streaming right now, listening and watching this program, Tanog Bicol noon. And of course, I have also here Sir Odemba who is Nigeria or Nigerian or Pakistan who is watching right now. So I was again aware, medyo I just don't know. But anyway, thank you very much Lani De Lima for watching this program, and kay Marina Manoog, and of course dyan po sa Cheryl Beauty Salon, kay Tuding and Gertrudes and Cheryl Castro Verde Aquile who is watching, and of course to the senior citizen of San Jose who is watching also. Sorry I did not reach you this morning, and of course good afternoon man kay Daisy. Daisy, kay my classmate Pandi. Thank you for watching the program kanina, and the program ngayon Orolay Tanog Bicol noon. Ayan, medyo na-distract na naman ako nitong caller ko. Sabi ko na kasi wag tatawag. But anyway, we have to patuloy po ang Tanog Bicol noon.
Ayan, ang lasngag, paglasngag po talaga tayo yung maginibong marayan. But anyway, we have to continue, pagpadagos po niya to sa to yung programang Tanog Bicol. Salamat man po kay Ma'am Elsa Sepe na nagwa-watching po ngayon sa programa tang Tanog Bicol. Ang sabi niya, gahapi lunch time kagawad Elma. Pakiko ko na lang po atong, ay, thank you, Ma'am Elsa. Bukas po, sa eskwelahan. Sana nasa school ka bukas. And of course, happy listening man, happy watching kay Madam Monica Perique, who is watching right now in Limassol, Cyprus. Thank you, Ma'am Monica, our friend, Monica Perique, ang pinakamakulit daw ng Limassol. And of course, kay Melanie Mendoza and kay Lenlen Mendoza. Thank you po. Sabi ni Monica, hello po again, beautiful. Yes, we are all beautiful. At anyway, to all those who are listening to their transistor radio, thank you po. And of course, lalo na yung mga nagla-live streaming. At anyway, Ma'am Marina Manawag, kay Marlene Polo, maray na hapon po, Sendo Gabos dyan. Padagos po ang sa ito yung programa. Daing iba sa kung namumutan, kaya ako minabuelta sa dati kang lugar. Birong ko ibahan ta, hindi sa kabigulan, sa kung mga kaugmahan, daigong malingawan. Ikasa na ang ranga, pusong may kapungawan, lalo na sa ibang lugar. Sa isip ko, ikasa na, ikita ka, namitidan, nahiling ang kagayunan. Hugalikan, Bicolana, sa kung nagustuhan. Lalo na sa ibang lugar, sa isip ko, ikasa na. Sa isip ko, nainanggan, kita malilingawan. Sa puso ko, ikananggan, sa kung kaugmahan. Ano'y lang minamahal,
Okay, ayan, ang maugmang kabikulan talagang, di po sa Bicol, maugmahon kitang maray. In behalf of this Kiyodema, who is, I'm going to work na okay. But anyway, thank you for watching my friend, Inchin Odimba of Pakistan, or maybe Nigeria or Pakistan. But anyway, thank you very much for your call and your for watching. Good luck and always be safe. Mr. Odemba, Inchin Odemba. I hope that I pronounce your name correctly. Maugmamagayon na ini pagmasdan, iba-ibang hayop yan nakaista sa kaguguban, maugmang nabubuhay. Poninen insekto, asin mga gamgam, musika bagang sa duros minasabay. Malinaw na tago sa iyagikan, sa mga kababan minadalahay. Tubig na kristal, tubig mineral, sa tung ingatan nagtataong buhay. Tabangan ibalik dati niyang gayon, siya palangaton, siya proteheron. Magtanong ning kahoy, bakuna magputol, sa tuyang pagpadaba sa iya idukol. Bukid isarog, maugmang paghilmon, kung sa harayo sa tuyang tatanawon. Alagad mamundo kung siya dudulokon, kadakul na kahoy ngunyan kadikiton. Tabangan ibalik dati niyang gayon, siya palangaton, siya proteheron. Magtanong nin kahoy, bakuna magputol, sa tuyang pagpadaba sa iya iduhol. Makahirat mga taga-Bicol, kung bukid pabayaan raw to. Panunan bagong henerasyon, malinaw na tago sa iyagikan, sa mga kababan minadalahan. Tubig na kristal, tubig mineral, sa tung ingatan nagtataong buhay. Tabangan ibalik dati niyang gayon, siya padangaton, siya proteheron. Magtanong nin kahoy, bakuna magputol, sa tuyang pagpadaba sa iya idukol. Bukid isarog, maugmang paghilmon, bukid isarog, halangkaw magayon. Bukid isarog, maugmang paghilmon, bukid isarog,
lang po, maski anong klaseng bukid, maski arin pang bukid, magayon paghilingon po kung bakong kalbo. Kaya yan po ang pagkatandaan natin. In fairness po, para sa satuyang mga anak, mga apo, ano pang kinabukasan ninda kung ang satuyang mga bukid ay kalbo na. Maski nga po bakong bukid, yaon lang po sa mga residensyata. Dahil man palabihan po na pagparaputulon ang mga kahoy na yan, ang mga nyog. Diba? Ma'am Elsa Sepi and Lani De Lima who is watching right now, and of course kay Monica Perique, kisa kay Lucille Peñones and Menard Malate who is watching right now. Of course, good afternoon kay Lolo Jose. Lolo Jose, kung nagtuturo ka na dyan, bukasan mo na lang ang sa imong transistor radio and patuloy kang maghinanyog sa programa namin digdi sa RPNDCKI. Yaon na naman po ang hinangaan mo, ang announcer rapper may pigahanap mo, si Manay Elma. Nagsasabing, Lolo Jose, yaon pa rin ako digdi. Ang pinakamatabil, pinakamaayo ka. Basta anyway, magdangog ka sa imong transistor ka, ibanan si Manay Nelia Bernales, and of course dyan sa Ampungan. Sa Ampungan po, pangingidol po, Ampungan family ni Mang Jani. Kumustang sinapot na dyan? At saka si Pangudtuhan. Padagos po kita. Sarong banggi sa higdaan, nakadangog ako ning huninin sarong gamgam sa luba ko, katurugan bako kundi si mong boses iyo pala. Dagos ako bangon si sakuyang mata iminoklan, kay tong kadikluman ako na ngalagkalan. Si sakong paghiling pasiring sa itaas, si mong lawog na hiling ko maliwanag. Magpuunay ka sa kuyang namukta. Ako nakamate ning kaginhawahan. Pati ang puso kong punong kapungawan. Ngunyan burabod na ning tunay na kaugmahan. Dagos ako bangon si sakuyang mata iminuklat, kay tong kadikluman ako na ngalagkalat. Si sakong paghiling pasiring sa itaas, si mong lawog na hiling ko maliwanag. Dagos ako bangon si sakuyang mata iminuklat, kay tong kadikluman ako na ngalagkalag. Si sakong paghiling pasiring sa itaas, si mong lawog na hiling ko maliwanag. Si mong lawog na hiling ko maliwanag.
gayon na rin na version po ng Sarong Banggi ni Tire Tuason at saka yung kata naka-duet niya. Ang ganda-ganda talaga Sarong Banggi na to. Kasi minsan ang nadadangog ko, iba man ang ibang aki Nora Honor or to anybody na nagkanta man Ken Parbicol. But anyway, dinudulot ko po yon kay Eddie Garcia who is watching right now, Eddie Garcia and family. Okay, thank you for watching the program. And of course, ne Tuti, kay Gaspi Tuti who is also watching. Saan ka ba Tuti nagwa-watching ngayon? Ang sabi ko, when you are watching, ibigay niyo po ang kung saan kayo para tama po ang sakuyang pagbati sa inyo. But anyway, thank you very much Tuti Gaspi and kay Sir Eddie Garcia. Kadagos po kita. Nuaring pa kaya maabot sa buhay ko mga oras na pangaturugan ko na makamit ko na ang sakuyang pagsuyo pagkamuot na bigtataosin mo. Maski sa ako magpasiring sa kong mahal, bighahagad kuman pirmi sa mahal na Diyos. Nadai mo man ako pasakitan, ako ang tunay kong pagkamuot si mo. Ilusyon sa iba o kaya lingwan ka na nga tadai maintindihan ang buhay kong ini ikapirmi ang bighahanap ko. Nuaring pa kaya maabot sa buhay ko mga oras na pangaturugan ko na makamit ko na ang sakuyang pagsuyo pagkamuot na bigtataosin mo. Maski sa ako magpasiring sa kong mahal, ighahagad kuman pirmi sa mahal na Diyos. Nadai mo man ako pasakitan, ako ang tunay kong pagkamuot si mo. Para ko sa imong mapansin, kay buhan ka sa buhay ko, ika na talaga daing iba sa puso ko.
Okay, ikapermi pinagahanap ko mga sponsors natin. Tada, mabubuhayin sa rong program kung mayong sponsors, okay? Hanap buhay muna kita. An oras na ni hatod sa Idokan kape ni Manong. Ang kape kan mga Bikulan, pampakondisyon, pampakusog. Yang creamy pa. Wow! Ang sarap! Yummy! High in calcium. Helps make us strong. Go, go, go! Magnolia cheesy milky white. Mag milky milky white white. Mag milky milky white white white. Mga tugang, ang Office of Civil Defense OCD Bicol nagpapagirumdum kan mga dapat niya tong gibuhon sa panahonin kalamidad. Perming iandam ang pamilya sa anuman na kalamidad asin katibaadan orog na ang bagyo, linog, pagtuganin bulkan asin iba pang peligro sa buhay asin propiedad. Perming magantabay sa radyo, magdalan sa telebisyon, tanganing maaraman ang mga abiso asin patanid hali sa RDRRMC Bicol. Hali sa PBOX, hali sa Pag-asa, sagkod sa iba pang ahensya kan gobyerno. Iandam ang gubag o ibaldi kan sa indong pamilya tanganing maparikas ang pag-ibakwar kung kinakaipuan sa anuman na kalamidad asin katibaadan. Daiman paglingawan ang first aid kit, flashlight, baterya, radyo, kandila, anpito, posporo, asin iba pang importanteng kaipuhan, arog kan tubig, gubing, asin pagkakan, na kayang konsumohon magdurar nintulo, abot sa 5 aldaw kung magpasiring sa evacuation centers. Tandaan ang mga emergency numbers kan mga autoridad, Barangay Disaster Risk Reduction and Management Council, asin kan lokal na gobyerno, asin magpartisipar sa mga trainings, emergency drill, sagkod iba pang training dapit sa Disaster Preparedness and Response kan OCD Regional Office 5, Provincial DRRM, asin lokal na gobyerno. Ang sa indong Office of Civil Defense sa Bicol bukas 24 oras, 7 aldaw, 24/7, asin nakaandam na magtaunin serbisyo ano man na oras duman sa Camp Simeon Ola, Legazpi City, Albay. Sa pamamayo ni Regional Director Claudio L. Yukot, asin pwede man sindang apudan sa hotline number 052-742-1176. Sa OCD 5, bida ang handa. An misa sa radyo, hatod sa Indo kan mga minasunod na sponsors. Lazar Resto Bar and Water Refiller, owned and managed by Leticia Pulton. Saranghe Motor Parts, owned and managed by Mr. and Mrs. Mario Razon of San Isidro, Irigas City. Burns Bills Payments and Remittance Center, owned and managed by Giorgio Bernales and family. Avelino and Tess de Lima and family. Esther Chris Volante and family. Mary Ann Gaspi Aselen and family. Roberto Elizabeth de la Serna and family. St. Elizabeth School of Irigas City. Senator Laila de Lima and family. Kagawad Elma de Lima Gaspi and family. Our Lady of Fatima Parish and Shrine. And an RPN DCKI family. Magkaburunyo, Bicol, magkasararo, Bicol, magtabang sa kawa, an mawot, daing pa ibabaw, daing pa iraro, gabos kita maguswag, igurahaw ta.
Yaon na sa Santo Niño, Iriga, ang Abi Aqua Cool Water Refilling Station. Abi Aqua Cool Water Refilling Station nag-agi sa magkapirang purification system nganing maging malinig asin masiram ang inumo na tubig. Abi Aqua Cool Water Refilling Station. Purified drinking water, your water that's worth every drop. For inquiries, look for Aurora B. Ilianza, located at 258 Villanueva Street, Santo Niño, Iriga City, or call 0912-676-6649. Okay, magpadagos po kita. Para po yan sa paghinanyog ni Tuti Gaspe, ni Eddie Garcia and family. And of course, sa paghinanyog man ni Josie Sabalya, who is watching right now via live streaming. Padagos po kita. Na maparang sa kinaan, pagkadaing palad, buhay kong iniyon, akong nahumot, pinapabanyan, welang para sa katalinon, nahirapan, marhaipan na maparang sa kinaan. Mata sa pabayan ng upuan, nadai ka na erak sa kumunyan. Nenang para sa kasinong binayan, marhaipan na mamarang sa kinaan. Pagkadaing pala, buhay kong iniyon, akong nahumot, pinapabayaan, yenang marasakan, kadinon nahirapan, marhaipan na mapara sa kinaan. Dai ka man mapapara sa kinabanta. Ang maski man ano arog kayan talagang sayang po ng ating buhay, di ba? Tuti Gaspe and Josie Sabalya. And of course, ki Melanie Mendoza, Salvi Orsine, Barayuga. Ayan, tayo pagpadagos po ninyo ang paghihinanyog po sa mga programa kan RPN DCKI, the Pioneer Radio Station here in Rinconada. Padagos po kita, maghinanyog po kamo, Josie Sabalya, and of course, ki Salvi Orsine, Barayuga. Amin kasakitan, duman ako, isinira, mintas kita, may buhay pa, nagduduyan sa bulan.
padagos-dagos pa po kita kan sa tuyong programang Tanog Bicol ngonya na kada Domingo po alas 2 hasta alas 3 nin pagkahapon. So sa gabos po na naghihinanyog sa indong mga transistor radio sa mabalos po, mabalos lalo kay Lolo Jose na maski nga ni may edad na nagtsatsaga kung pagdangugon an sa tuyong mga programa. But anyway, hello also to Ate Hedy. To Ate Hedy de Lima Mirando. Nagberte po siya. Ayan, nasa 80s na po ang aking ate. Sana abutin ko ang iyong edad ang ate ko. And of course, sa gabos pa pong naghihinanyog sa mga via live streaming, si Isay ang birthday, si Janet Barayoga ba Palakay or si Rosalyn Barayoga Dato. But anyway, happy birthday to all those who are celebrating their birthday today. Ingat-ingat lang po kung may mga gatherings po, please observe the health protocol para dai kita madakop kan sa indong barangay, dai man po madipisilan ang sa tuyang mga PB. Ang sa tuyang PB sa barangay San Agustin, ayo pong iba kundi si Salvador Badi Katimbang. And of course, to all the appointed workers sa San Agustin, kumusta po kamo? Health workers, pati sa mga lupon, and of course, ang sa tuya pong mga nasa peace and order mga tanod. Kumusta po kayo dyan? Sana po mayong magturog-turog muna, although pampaturog po ang sa tuyang mga sunata. Padagos po kita. Yo! Ay, nagsarong bilog, men. Dahil nahanap po sa kuya. Tanayaling ka kami doon ni Kacho. Ha? Nakinuman kami ni Kacho? Dahil pero mayong ibang maato kahit kung di ka. Ang mayo nga niya sa kuya. Kami nakapagsabi sa ko, nasa sa imo. Ay! Alright! Ay na ba yung sino mo na nakatago sa parador? Napicturan ko palang kasubabo katahit sa emperador. Pagkuapuling sumsuman ay bigla na lang ininawara. Inakut ko si Roman Sos kaimang ginsala. O kala ko baga siya na sa Manila. Uuto baga duman sa laog na katihaya. Pagbukas ko pang pintuan tuman sa kusina. Iyong gayo mismo si Roman na lapa-lapa. Ine pagburat na inaara magpuli. Matambay duman siya asin mangungulit. Sa tindahang tiyok ni Manay Agnes. Daima nagbakal nagahagad ning uli. Pagmata niya ning amay, sarong bilog. Daipangani na limugmog, sarong bilog. Dawa na basog-basog, sarong bilog. Katay niya sa pagturog, sarong bilog. Pagtambay niya sa kanto, sarong bilog. Dawa na may trabaho, sarong bilog. Daipa na kontento, sarong bilog. Nagrakurak pa sa banyo. Ay na ba yung sino mo na nakatago sa parador? Napicturan ko palang kasubago katahit sa emperador. Ako ning sumsuman ay bigla na lang ininawara. Pinakut ko si Roman Sos daimang kisala. Next time pag inom bawas-bawasan ng kulit. So tama lang sana asin ini-moderate. Para dainang gad madaget. Asin ma-pick up kang tanod o pulis. Ini pagburat madiretso sa luwas. Matambay sa tramo tikit pa siyang marapas. Masubas sa tao iyo abang bata. Biglang puminurahaw nagkaparas. Pagmata niya ning amay, sarong bilog. Daipangani na limugmog, sarong bilog. Dawa na basog-basog, sarong bilog. Katay niya sa pagturog, sarong bilog. Pagtambay niya sa kanto, sarong bilog. Dawa na may trabaho, sarong bilog. Daipa na kontento, sarong bilog. Nagrakurak pa sa banyo. Ay na ba yung sino mo na nakatago sa parador? Napicturan ko palang kasubabo katahit sa emperador. Pagkuapuning sumsuman ay bigla na lang iningawaran. Pinakut ko si Roman Sos daimang kisala. Gana o daog sa storya kang sarong bilog. Kamunaan magsabikan si mo'y ning madangog. Kasaro sana ko sa mga nagmamakulog. Pag-abot sa irinuman na buko ng mabanog. Kaskason ay nabaya sino mo na nakatago sa parador. Napicturan ko palang kasubabo katahit sa emperador. Pagkuapuning sumsuman ay bigla na lang ininawara. Pinakut ko si Roman Sos daimang kisala.
Ayan, maski nagsumsuman, nagmamigwang mga bilog, ingat-ingat lang po kita. Pag magiinom-inuman kayo dyan, dahil sa may mga konting pagtitipon-tipon, kanya-kanyang baso po kita, kanya-kanyang pulutan, kanya-kanya pong kutsara to avoid any COVID infection. But anyway, I would like to say hello to Ma'am Alma Lagrimas Rivera, to Allen Merino, and of course, sa Basca President kan San Jose, kay Pande, Ma'am Daisy Pande, and kay Gertrudes and Cheryl Castro Verde kan Cheryl Beauty Salon. And also good afternoon man kay Mr. and Mrs. Tessa Gunnoon Rason kan Saranghi Motor Parts and Services. Ragos po kita. And of course, hello kay dyan sa Mama Betty Farm, owned and managed by Marisol Bundal. Sa babayan ng Buktan, kadai ka nahelak sa kunyan. Nenang marasa ka kasi mong binayaan, maray pa na makara sa kinaan. Pagkadaing pala, buhay kong iniyon, akong nahumon, pinagbabayan. Nenang marasa ka, taling mo't nahirapan, maray pa na makara sa kinaan. Mara sa pabayan ng Buktan, kadai ka nahelak sa kunyan. Nenang marasa ka kasi mong binayaan, maray pa na makara sa kinaan. Pagkadaing pala, buhay kong iniyon, akong nahumon, pinapabayaan. Nenang marasa ka, taling mo't nahirapan, maray pa na makara sa kinaan. O, di man basta araw kayo na mapara sa kinawan. Always give chance. Masarap ang maraming, di ka magpakapara, di ba? O, magpakaano lang kita ta. Always give chance. Ta, minsan ang pagkakamali, yaon po, birmi. Kaya nga ni, yaon kita sa Tanog Bicol noon. Tanganing maintindihan ta ng gusto. Okay? Sa kong banwa, ibang-iba, matuminong, naog-naong, kabukidan, kadagatan, pano-pano, ning kayamanan, orgulyo kan kadaklan, urog na kan mga kagian, ang paggalang sa kapwa, sa banwaan, kay nawawaran. Pati sa Lagunoy, pangaran mo, itinataghoy. Okay, sa Lagunoy, puraw ka ni Manay
maasim binanban, bigtisan na mananamitan, sambod na mahihibog. Anis postal, daing mapadaog, tiklat na pambihira. Saborabot, inimakukua, Antenya Francia Rigata. Sa Laguna North, ini dinadayo pa. Okay, sa Lagunoy, pangaran mo, itinataghoy. Okay, sa Lagunoy, Uraw ka ni Manay Asinimanoy. Ulan-ogan, kinaulugan, bilog-lubas, asinan hinagruan, busay na dapat tulukon. Urog na kung mainit ang panahon, kung gusto mo ning kuweba, sa baliwag magpasyar na kita, dae malingaw ang pamilya. Sa Laguna Church, magyan ang magsimba. Okay, sa Lagunoy, pangaran mo, itinataghoy. Okay, sa Lagunoy, Kurao ka ni Manay Asinimanoy. Iti sa Sabuya, Banwaan, iguang limang kay na sinasandigan, kalusugan, kabuhayan, katuninunan, karaman, asing kapalibutan. Sa Lagunoy, okay, sa Lagunoy, okay, sa Lagunoy. Okay na okay sa Lagunoy tayo. Aweng Caballo Jimenez. Sa Lagunoy lang tayo at saka si Alin Mereño and of course ki Hans Misea, ki Ma'am Elsa Sepe. Namasyar kita sa Lagunoy kaya hindi naman kita sa daing iba. Pa kaya maabot sa buhay ko mga oras na hangatugan ko. Sa paagi po kang tugtugin na yan na wala mayong iba kung magluway-luway na po kita magpapaaram sa programa ining Tanog Bicol every Sunday 2 to 3 in the afternoon po. Ang sa tuya pong nakaibanan sa technical side, nandyan po si Sir James, si James Oco, at nandyan man po sa PSG si Tony Saison, yaon pa man po si Engineer Abilindon Toralio, tamay mga ginigipusinda, at saka duman po sa transmitter, yaon man po si Joanner De Villa, kaibanan man po niya duman si Aldrin Orlanda. At siyempre po ako ang yaon, digdi ang kaibanan nindo kada Domingo alas 2 hasta alas 3 sa programang Tanog Bicol. Mayo pong iba, kundi si Manay, Elma de Lima, Gaspi nagsasaling. Thank you, mabalos at salamat. Sana mapasatuya ang bendisyon kan mahal na Diyos. Mag-ilusyon